wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nana. Oke, di video kali ini saya akan ngasih tips ke kalian semua bagaimana cara membuat minuman kesehatan. Oke, karena kebetulan hari ini saya lagi gak enak badan. Di sini saya lagi batuk dan pilek. So, hari ini aku mau buat minuman kesehatan dari bahan dasar teh hijau. Oke, kita langsung ke videonya aja. Oke, di sini saya sudah siapkan bahan-bahannya. Yang pertama, ini ada teh hijau. Di sini saya menggunakan teh hijau merek Tongji. Oke, seperti ini. Kemudian di sini ada batang serai, jeruk nipis, jahe, gula aren, dan air putih. Oke, bahannya itu aja yang akan kita gunakan untuk membuat minuman herbal. Oke, di sini saya akan langsung merebus semua bahan-bahannya. Ini aku udah siapin pancingnya. Kemudian kita masukin air minumnya, air putih. Oke. Kemudian batang serai. Masukin aja. Kemudian jahe. Arannya, kemudian jeruk nipisnya kita peras aja. Oke, ini bijinya nggak apa-apa ikutan masuk juga. Nanti setelah airnya mendidih kita saring. Oke, sudah selesai. Sekarang kita nyalakan kompornya. Oke, kita tunggu sampai airnya mendidih. Oke, di sini air rebusannya udah mulai mendidih. Sekarang yang terakhir kita kasih masuk teh hijaunya. Oke, kenapa teh hijaunya terakhir aku kasih masuk? Biar warna tehnya nggak terlalu merah, karena aku nggak terlalu suka minum teh yang tehnya itu kemerahan banget. Oke. Ini tehnya cukup 1 sendok makan juga. Oke, di sini kalian bisa lihat air rebusannya udah mendidih. Sekarang kita matikan aja kompornya. Oke, seperti ini. Kita biarkan kurang lebih 5 menit. Nanti tehnya akan kita saring. Oke, sekarang karena tehnya udah matang, kita mau cobain dulu. Ini dia. Kita cobain dulu ya. Agak sedikit asam karena tadi kita menggunakan jeruk nipis. Kemudian rasa tehnya manis karena ada gula arennya tadi, makanya warnanya agak sedikit merah. Oh ya, teh ini selain juga untuk membantu menghilangkan batuk dan pilek, juga dapat menghilangkan menghilangkan lemak dalam darah dan cocok banget buat kalian yang mau diet. Oke, sekian dulu dari saya. Jika kalian suka dengan videoku, jangan lupa like dan subscribe. Oke, thank you. Happy watching. Nah. Santai.